Il est des moments dans la vie où on vole le temps au temps, des moments de grâce. Les yeux fermés, c'est toi, tout entière. L'odeur du jour défile, rien ne se perd, tout nous appartient. L'amour est si rare qu'il prend les couleurs de l'automne et les valeurs de l'instant. Un rayon derrière le volet, un silence dessous la forêt, un soupçon d'incertitude au goût amer et fou. C'est l'orage calme qui se glisse dans nos bras. Parmi les rayons, le bout de ton sein, parmi les saveurs, un extrait de ton cou. Nu, l'infini confine à l'extrême. Le jour n'a pas de prise et se plante dans le divin. Rien ne se perd. Le bonheur est sur le fil, les yeux ouverts sur la vie entière. Maintenant, la grâce d'une plume. Il y a eu la liberté, les cris dans les rues, le sang dans les bouches, la course d'un oiseau qui donnait envie de ne plus être, les chaînes aux chevilles et au corps, la révolte des harmonies qui s'accordaient dans les vents. Il y a eu l'amour, tourbillon de feuilles sèches qui venaient éponger le torrent d'espoir usé par le temps et la réalité. Les mots qui se mélangeaient dans la gorge pour se coincer dans les yeux. Il y a eu l'amitié, jusqu'à la chute. Une main restait accrochée à notre veste, petit flocon de neige dans une tempête de lance. Il y a eu la peur, la peau collante, les paupières coulantes, les mains tremblant plus que les nuages. Mais l'oiseau s'est posé sur une branche morte, les feuilles ont frôlé l'eau des rivières, les lances se sont brisées sur les lèvres des enfants, les paupières se sont ouvertes sur le monde. La beauté, la grâce, un petit rien est venu tout changer. La grâce a fait réaliser qu'on peut y croire encore. Ne pas se dire d'avancer sans tomber, mais de tomber sans se faire mal. La grâce a consolé le monde. Une plume peut inverser la balance de sa gravité sans loi. Les chemins ont été parcourus jusqu'à ce qu'il faille en créer d'autres. La grâce a fait espérer et les mots sont venus la porter. Alors, c'est un poème d'Iris Duménil, qui est une jeune poétesse annécienne de moins de 15 ans. Ça va être extraordinaire quand elle va être encore un peu plus âgée. La grâce, venue de loin. Dans la lumière crue du matin, la brise embue le ciel. Trace noire du pinceau, glissant vite sur la page, nuée d'hirondelles. Tout doux dans le noir, suivant mon âme du regard, tendresse féline. Pliant le papier, soie douce, délicat toucher, main pleine de bonté. Regarde ses mains, regarde le ciel voilé plein de mon souffle. La lueur tendre du jour nous fait grâce de la vie. C'est un poème de Felicia Cucuta, une poétesse roumaine. Enfin, deux poèmes distincts mais proches. Un instant. Une parole apaisante, un regard profond, une caresse sur la joue, des lèvres sur mon cou, des bras qui m'en serrent, un corps qui se détend, des pensées qui s'évadent, un cœur qui s'éprend, deux âmes qui s'enlacent, un chemin qui monte, des arbres qui frémissent, une montagne accueillante, un ciel radieux. Juste l'instant d'être deux, juste l'instant de n'être qu'un.
Je rêve que le jour s'achève. Je ne sais du temps que les mots passant d'instants en instants, oubliant le vrai, oubliant le beau, oubliant le grand du rêve. Je rêve que le jour s'achève. Je ne sais du vent que l'horizon lointain limitant l'espace à nos derniers instants, à nos dernières lueurs, à nos ultimes baisers. Je rêve que le jour s'achève. Je ne crois de la lumière que l'onde furtive accrochée à mes pupilles lors de cette fraction de seconde, lors de ce bonheur subtil où le temps fragile n'est plus que sensible. Je rêve que le jour s'achève et que ce temps éternellement présent s'imprègne de la puissance de sa beauté, avant de renaître dans les méandres du ciel en un soleil couchant, en un crépuscule si puissant que chaque couleur s'irise d'une évidence. Je rêve que tu rêves.